Tere kõigile! Ma olen hiphopist ja võib-olla suudan mõned inimesel ka taastada usu hiphopi, et sellepärast ma räägin natukene sellest hiphopis sünnist, kultuurist ja sellest, mida võib-olla paljud inimesed üldse ei tea või väga paljud on selle unustanud ja ma räägin siis nendest, kes esinevad. Hiphop sai eelmine aasta 40-aastaseks ja ma arvan, et maailmas ei ole ühtegi ütleme, muusikastiili, ühtegi kultuuri, kui me räägime hiphopi kultuurist, mis oleks nii selge kontseptsiooniga ja nii selge sünnilooga. Minu mõelest on see sünnilugu väga romantiline ja tore ja tegelikult annab ülevaatud suurepäraselt sellest, et millest me tegelikult juttu on. Sest pärast, et ma arvan, et ei ole teist muusikastiiliga, kes on või ütleb kultuuri siis või subkultuuri, kes tahab nimetada seda milleks, et ei ole mitte ühtegi sellist, kes on niivõrd valesti mõistetud ka, et paljudel, kes sellega asja kursis ei ole, siis hiphop assotsieerub peamiselt ikkagi vägivallaga, šovinistliku sõnumiga, narkootikumide propageerimisega ja kõige halvaga, mis veel üldse on, aga tegelikkuses asi on hoopis teist moodi. Ma alustuseks räägiks ühest mehest, ühest sündmusest. Nimelt eelmine aasta Harvardi ülikoolis avati hiphopi õppetool ja seda õpetatakse hiphopi ja mida seal õpetada, sellest ma räägin kohe. Mis? Mikker on sees? Ma võtsin mitte vehita seda. Ja avati hiphopi, mõtlesin, et sa olti niisama niimoodi. Hiphopi õppetool ja selle Harvardi ülikooli afroameerika kultuuri professor, kelle nimi on Henry Louis Gates Jr., käis välja sellised teesi, et inimkonna ajaloos ei ole olnud ühtegi teist kultuuriliikumistega kunsti vormi, mis toetaks ja julgustaks noori, mitte ainult noori, vaid ka inimesi, siis kõiki teisi inimesi ka, eriti majanduslike väljavadetajate noori. Ta juttu tegi siis hiphopist. Selline julge väljakäimine ja tegelikkuses, kui me nüüd natukene süüvime siin lähiminutitel ka sellesse, et mis hiphop tegelikult on, mis asjad need on, millega nii-öelda noor siis ennast saab kehtestama panna ja nii-öelda siis tema võtta oli see, et need noored vaesed inimesed ketodest, et hiphop on see, mis aitab sealt välja. Et sellest lausest rohkem natuke aru saada, sellepärast ma mõtlesin ka, et ma kiiresti käin üle, tavast ma teen neid ettekandeid mingi pooltest tundi, aga täna on selline formaat, kus ma pean saama hakkama kiiremini, näe, kell käib seal, et ma natuke tutustan siis, et millest nagu jutt on, et mis asi see on, millest me nagu räägime. Ja hiphopil on 4+1 elementi, see on see, millest see kõik koosneb. Me räägime siis hiphop kultuurist, me ei räägi siin praegu ikka hiphop muusikast, me räägime kultuurist. 4+1, miks ta on nagu +1, on sellest ka kohe. Üks on b-boy, see on kõige vanem, ütleme, see on siis tantsimine, see on puhtalt see, b-boy on need, kes hakkasid omal ajal siis, kui olid, kui praegu nagu rahvas seal tohutult, ütleme, kuskil diskoteegis ootab refrääni, et saaks kaas laulda, siis vanasti b-boyd ootasid neid kohta, kus keegi laulnud, kus keegi on trummid. No ootasid sellepärast, et nende nimetatagi b-boyd, ehk siis breakboyd, need trummi vahekohad breaker, neid nad hakkasid ootama ja see on üks vanim siis, ütleme siis, asi üldse hiphopi elementi seast. Graffiti. Algselt mitte midagi muud kui vaenlase territooriumil nii-öelda märgistamine. Ma käisin siin, ma käisin öösel teie huudis, ma käisin vaenlase tagalast, ma võin oma nime siia seina peale, millest lõpuks välja arenes siis ka graffiti kunst, et siin on üks kuulus pilt Los Angelesest, aga praegu graffiti artistid on tänapäeval, sellest me nägime kohe, mis neist kõigist saanud on. DJing, plaadimängine ja turntablism, ka väga oluline element ja MC-ing, ehk siis tavaline see nii-öelda siis räppimine, see, mis on, mida ka mina armastan ja harrastan ja tegelikkuses, mis ei ole üldse lihtne, sest et proovige ise olla niimoodi, et kui te luuletate, õpite hästi palju luuletusi pähe, peate seisma püsima rütmis, samal ajal esinedes ka üles alla hüppama ja seda kõik tegema hästi intensiivselt, et kui te saate teada, mis asi on, kuidas räppimine käib, siis proovige kellegi peal 45 minutit hästi kõvasti karjuda ja üles alla hüppata, et te saate aru, mis tähendab, ütleme siis, räppikonserti andmine. Ja viies element, knowledge, teadmine, see mees on African Bambaataa. Tema tuli välja mingi ideega ükskord, et noh, et kõik on tore, et me siin tantsime koos ja laulame koos, aga miks me seda kõike teeme, et selle peab nagu mingi point ka olema ikkagi. Ja tema tuli selle nii-öelda siis viienda elementiga välja, et knowledge, teadmine, meil me oleme teadmine. Tema sõnum oli see, et
me teeme seda kõike vägivalla vastu. Me teeme seda kõike vägivalla vastu. Ja ma toon alati ka kuskil noortele eeskujuks, et ta oli selline mees, kes omal ajal ikkagi, ta oli gängimees, ta oli ikkagi sõdur nii-öelda, ta oli halb mees, aga ta käis ikkagi koolis, ta sai kirjandusvõistluse võitis ära, ta saati sellest Afrikasse ja seal ta tekkis ta idee, ta nägi nagu asju globaalsem, et ta tekkis idee, et noh, peaks ikkagi rääkima mustadel sellest, et me oleme, noh, mis me oleme, kust me oleme tulnud. Nii et väga tubli mees. Natuke ajaloost. Kõik sünnis Bronxis. Bronx on linna osa. New Yorkis umbes sama suur kui Tallinn, inimesi elas seal 70-ndatel kuskil 1,2 miljonit, sama oli kui Eestis. Ja põhimõtteliselt suur tööstuskeskus, neil on oma loomaed, lääne poolkera kõige suur klaveri tehas oli Bronxis ja sinna tulid kõik töötajad, sinna ehitati neile majad, neile tehti neile tehased ja nii edasi, nii edasi. Tegin ka väikse joonise siin, et oleks rohkem sükkene graafikate värk ka, Bronxi populatsiooni kasv. Drastiline, 6 korda 200 000 inimese pealt 1,2 miljoni peale. Ja noh, kiired kasvud ja arengud toovad tavaselt kaasa ikkagi. Mingi jama, selle asja järgi tundub, et mingi jama on tulemas. Jama tuligi. Tuli see, et majandus hakkas langema, siis New Yorki kõige kõvem kinnisvaramees Robert Mason, kes tuli ideele, et tema peab ikkagi tegema Bronxi inimestele ühe suure tee, mis tuleb nagu otse Manhattan ja muidu peab ringiga minema. Ja praktiliselt ehitas selle tee niimoodi keset, noh, ütleme, siit linnast läbi niimoodi. Peale selle oli, pärast seda, ütleme, silla ehitamist hakkasid ka kinnisvara hinnad langema, sest keegi ei tahtnud silla ajal elada. Ja samamoodi oli niimoodi, et oli töötajatele nii palju öeldi, et noh, et näe, 6 korda on tõusnud, juhu neid inimesi tuleb veel ehitama veel maju. Ja lõpuks oli niimoodi, et maju oli ehitati, noh, ütleme siis nõudlus, pakkumine ületas nõudluse, korterid oli nii palju, kinnisvara hind langes, majandus langes, korterid jäid tühjaks, juhtus selline asi, et enam ei olnudki seal kedagi ja need, et kinnisvara arendajad, et oma raha tagasi saada, siis mis nad tegid väga lihtsalt, panid oma majad põlema, et kindlustusraha tagasi saada, tekisid sellised ketod, pooltühjad majad, ja kus on pooltühjad majad, sinna tulevad sellised imelikud vennad kohale ja kriminaalid ja lõpuks oligi, et 60. lõpus 70. oli olukord Bronxis selline. See on Bronxi kaart, iga see sinine, no kujutage, et see on Tallinna suurus on ja see iga sinine märk siin näitab ühte gängi. Seal oli, noh, kas ta oli seal mingisugune 100 meest, 50 meest, seda põhimõtteliselt, kui näiteks kui need mehed läksid siia, siis nad said kohe peksa või need lasti maha. Ja kujutage ette nüüd kõik need gängid siin. Põhimõtteliselt 70. alguses Bronxis valitses sõda. Seal tapeti, põletati ja tegemist oli sõjaga. Kuni 70. mis ta siis oli, 71. Mehed tulid kokku, ütlesid, et tavi lõpetame nüüd kõik ära. Tuli üks mees, kes oli niimoodi ühe tuntuma gängi liikme ghetto boys, jõelda üks põhimees ütles, kuule, et aitab küll niimoodi, et me tapame ennast kõik ära, et see on ikkagi täielik jama. Selle jutu peale löödi ta maha ja siis mõtlesid, ai nüüd on ikka kõik, et vaata see ghetto boysi vend, selle mehe lõime ka maha, et nüüd on mis tõesti nagu jama. Ja tehtigi rahu, gängid tegid vahe rahu, miks see on tähtis, on see, et sellega tekisid absoluutselt loodi nii-öelda uus võimalus, kõik need, Bronx koosnes inimestes, kes oled mustad, Puerto Ricolased, guatemalased, nikaraguased, igalt poolt ja maikalt, ja need kultuurid hakkasid siis omal nii-öelda segunema, hakati käima nii-öelda koos pidudel. Kui vanasti, ma kirjutasin seda 1-1 battle, kui vanasti tulid 2 meest tänaval vastu, üks, siis toimus nii-öelda oma vahel lahing, 1-1 on ju, kes on kõvem, see pani kohe ära ja nõrgem kukkus maha. Need muundusid otsekoheselt 1-1 tantsubätliteks. Need 2 meest said kokku ja nüüd hakkasid tantsima. Täägimise kontseptsioon muutus, ehk kui ma enne rääkisin, et see graffiti tujunas välja täägimise, et ma jooksin vaenlase territooriumile, kirjutasin sinna seina peale, et kirjast oma nime ja siis oli niimoodi, et yes. Siis nüüd oli täägimise, ütleme siis sellel, sul ei olnud ohtu, et keegi siin tuleb ja lööb maha selle ajal, kui sa seal vastast, ütleme siis, seina määrid. Sul oli rohkem aega, inimesed hakkasid neid täägi ilusamaks tegema, tegid ilusamaid pilte ja lõpuks olidki suured ilusad pildid, mis on ka, noh, tänapäeval oleme kõik igal pool näinud.
Ja jõu, peod, need on kõige tähtsamad asjad üldse. Hakkasid need peod sellepärast, et see oli vist nüüd siis 73. Aastal sellises majas elas üks mees nimega Cool Herc ja temal oli, kuna oli augustikuu, siis temal oli õde, kes alas, et kuule väga hea, et nüüd meil on siin rahu majas, et ma teen nüüd suure peo, kutsun nagu tervest pronksid kõik igasugused erinevad vennad sinna, et mul siin varsti tead kool tulemas septembris, mul pole midagi selga panna, panen venna mängima, tüdrukud tasuta sisse, pappe endale ja ma saan ilusad riided. Ja tegigi selle ära ja pani oma siis venna, kelle nimi siis on DJ Cool Herc, pani oma venna mängima sinna ja see juhtus kõik 11.08.73, ehk siis täpselt 40 aastat tagasi, seda peeti esimeseks hiphopi peoks, sest seal oli see, kus DJ Cool Herc hakkas siis kasutama kahte plaadi mängijate, mängima neid breakisid poistele ja võib öelda niimoodi, et tegelikult hiphopi muusika sünni puhul on siis tähtsalt võibolla ongi, et üks kinnisvara arendaja, kes tegi silla ja üks kängimees, kes maha löödi ja üks tüdruk, kes tahtsis endale uusi riideid. Et tänu nendel kolmele asjale siis hiphop nagu see sündis. Aga mis kõige tähtsam selle juures, et kui te panete tähele, mis ma rääkisin, siis on see, et hiphop sündis rahust. Hiphop on rahu muusika. Ehk need kängid kõik, kes olid sõjajalal, lepsid kokku, et sõda lõpeb, me oleme kõik sõbrad ja tänu sellel loodis eeldus, ehk et selline uus asi nagu hiphop saaks tekkida. Et me peame seda kõik meeles pidama ja endale teadustama seda, et tegemist ei ole ikkagi algselt kontseptsionaalselt välja mõeldud või tähendab vägivaldse muusikastiiliga, et tegelikult on see tulnud rahust. Kui näiteks blues on tulnud kuskil valust orjade lauludest, siis hiphop on tulnud nii-öelda rahust. Positiivne eeskuju, ma lihtsalt mõtlesin, et kuidas veel saaks nagu teile kuidagi seda asja nagu maha müüa. Mõtlesin, et kui vanasti olid hiphopi tegijad, räpparid, ketos, kõige kõvemad, tähendab sellel, kui see asi nagu algas, et kõige kõvem mehed ketos olid teatavasti suutenöörid ja siis drug dealerid, ehk siis narkokaubitsejad, nemad olid kõige kõvemad mehed ja siis tulid ka, ütleme, räpparid ja kõik, nemad olid kõige lahedamad mehed üldse ketos, kes saaksid olla, aga tänapäeval on see asi nagu nii palju juba muutunud, et kui mina alustasin, siis ma kuulasingi seda pätide muusikat, mis tehti. Tänapäeval ei tee seda enam pätid, vaid seda teevad suured ikkagi tegijad, businessmenid, suured, ütleme siis, multimiljonärid ja mogulid. Ja näiteks siin, ma tooks positiivse eeskujana välja mitmed, ütleme, graffiti kunstnikud, kes alustasid lihtsalt ka, ütleme, seina peale sodimisega, on tänapäeval teevad koostööd absoluutselt suurte ettevõtetega, siin on üks Mr. Cartoon, vana tatoveerija ja graffitimees, tema disainitud Diesli Kell, ta teeb koostööd Nikega, jumal teab kõik millega, näiteks L. Mac, ka Los Angelesest pärit üks suur graffiti sõber ja austaja, siin on teinud suure moedisain või tähendab moefirma Prada disaine. Me kõik teame Jay-Z, kes on, me teame, kes, mida on 50 Cent teinud, kes on müünud Coca-Colale 100 miljoni dollarilise lepingu oma mineraal või see vitamiini V sarja. Ja muidugi kõige kuulsam, kes praegu, kes jutt on, siis Eesti esimene, maailma esimene hiphop miljardär, siis Dr. Dre, kes oma, ma ei tea, kas ta juba müüs, aga praegu vähemalt müümas oma kõrvaklapi businessit maha Apple'ile. Et need näited nagu on need, mis on minu mõelest suurepärased näited tuua ka näiteks noortele ja lastele, et hiphop on võimalus sealt ketost välja saada, see on võimalus ennast üks puha, milles nagu ennast nagu kehtestama panna, oled sa siis, muutud sa siis ärimeheks nagu need mehed läbi kunsti, ütleme siis joonistamise, läbi luuletuste lugemise, räppimise ja minu mõelest on täiesti suurepärased positiivsed näited, kuhu me jõudnud oleme, et me ei kuule enam mingit nišimuusikat, me kuulame olulist asja, mida teevad nagu olulised mehed maailmas. Mul on natuke aega, mõtlesin ka, et kuidas siis Eestis selle räpiga ikka on, et noh, küsitakse, et noh, kuule ikka teed seda mustade mussika ja lahe ja et mõtlesin, et ma natuke analüüsisin enda jaoks ka seda teemat
Ja ma ütlesin, et teda eelsed on ikka laulurahvas. Et tegelikkuses on ikka see, et ta on laulurahvas ja ennem panen ta laulma hästi, kui räppima hästi. Et kuidagi see eestlasel on ikka see, jah, kui ta ikka ta meeldib laulda. Eestlane on eestlane ja sellega lausel mõtlesin seda, et eestlane on ikka väike võõraviha ja ksenofoobne ja ega talle need uued ja huvitavad asjad ei meeldi ja kõik on noh, ikka sõike vanast ajast nagu sisse jäänud. Aga asja nagu muutumas, et peale on kasvamas uus generatsioon, nagu ma enne mainisin ka, siis kui mina hakkasin 90. Alguses seda kuulama, siis oli niši muusika. Mina olin räppar, siin oli punkar, siin oli metalimees ja seal oli, ma ei tea, Depeche mees ja seal oli mingi muu mees. Ja ma läksin 90. Ameerikasse, minu kõige suurem hämming oli see, et täiesti tavalistel inimestel, tavalistel noortel oli vähemalt tema plaadikogus kaks CD-d, mis olid hiphop CD-d. Minu jaoks oli see šokk, mis mõttes sa ei ole ju räppar, sa ei näe välja räppari moodi, mis mõttes sul on? Ja aga see, ma kuulan seda. Et uus generatsioon, kes on nüüd peale hakkanud kasvama, nende jaoks on see, ei ole enam niši muusika, see on täiesti loomulik osa popkultuurist, popmuusikast, et selline asi on. Aga üks suur tähelepanek, miks ikkagi kuidagi see eestlasele jääb see asi nagu võõraks? Ma tegin ühe pildi. Oi, kuidas tagasi saab? Nii. Tegin ühe pildi, kus me näeme, siin on Ees-Aasiast, Kagu-Aasiast, Taga-Aasiast, Kesk-Afrikast, Lõuna-Afrikast, Lõuna-Ameerikast, Põhja-Ameerikast, Siberist pildid võetud. Nii-öelda põliselanike pildid. Ja mis me näeme? Neil on kõikidel trummid käes. Nad on kõik nende põhiline, ütleme ikkagi vanasti, nad lõid trummi. Kui mingi värk oli, ne vaaksid trummi lööma. Eestlasel ei olnud trummi käes. Eestlane jauras nii sama. Ja mina olen nagu enda jaoks selle asja selgeks teinudki, et meil ei ole nagu geneetilist rütmi veres. Me ei suudagi teha. Kui me vaatame näiteks telekast laulu, seda, mis see saade on see, kus Kerli Padar teeb see laulge kaasa. Kuidas eestlane lööb plaksu? Normaalne, ma ei ole kunagi näinud Eesti kuskil maailmas, et niimoodi plaksu lüüaks nagu eestlane lööb. Muidu normaalne, sul lööb ikka teised aktid. Eestlane lööb. Ja ma pole mitte kuskil maailmas sellist asja näinud. Ja ma mõtlesin, miks see nii on, ja ma mõtlesin välja, meil ei olnud esiisadel trummi. Meil oli võibolla jauram, oli, kui see on kevist eriti populaarne pill. Nagu. Meil ei ole seda rütmi veres. No. Me võime enne laulda, aga me ei suuda ikkagi rütmis. Proovige räppida, saab rütmis püsimise väga raske. Kiirelt veel, mõtlesin, et nii asja ei saa nii halb ka ikka olema. Mõtlesin, et kuskil peab midagi olema ju. Kuskil peab midagi olema ja mõtlesin, Eesti esimene räppar on tema. Kas te teate, see on Tarka? Tema, mis tegi, ta põhimõtteliselt räppis. Ma võtsin ühe lause ka siit. Ma eks müras, taivas, tõrras, turu, tulba, eks varisi, liina, lipu, üks libisi ja nii edasi. Nii, see on puhas räpp ju. Ta oli nii kõva räppar, et ta viidi Soome presidendile näidata. Ta avas põhimõtteliselt laulupidusid, avas. Ja see, mis ta tegi, oli põhimõtteliselt räpp. See oli põhimõtteliselt räpp, mis ta tegi. Ja ta oli nii kõva, et ma vaatasin kokku, et palju ta umbes sõnu peas oli laulu sõnu. Umbes 5 korda nii palju kui minul. Ja vanas eestlased kasutasidki luulevormi selleks, et asju meelde jätta. Ma tean, see nüüdaks siis mnemotehniline võte, et sa paremini meele jääks, siis luuletad, paljad riimi asjad. Ja seda ka Tarka tegi. Ja siin veel ka kiirelt üks on, kui huvitav asi tegelikult on, kui põnev asi on see, et siin on üks ka, ütleme, siis väikene kaart, kus on ära toodud, kui palju unikaalseid sõnu räpparid kasutavad. Me näeme siin, et Shakespeare on kuskil siin. Siin on võetud 35 000 sõna nende loomingust ja siis vaadad, kui palju unikaalsed sõnu on. Shakespeare on siin, kõige kõvand räpparid on siin. 2 korda rohkem. Kuulake räppi, see on tegelikult jumala huvitav, see on väga põnev. Siin on Wu-Tang Clan'i mehed on siin ees. Ma kuulasin 9. Wu-Tang Clan'i ja mõtlesin, et ma ei saanud midagi aru, mis nad arvasin, ma saan aru, mis nad teevad. Tegelikult nad räpivad matemaatikast ja Aasiast. Ja kõige parema filosoofilise, kui öeldi niimoodi, et kuidas sa matemaatika siin hiphopist ja sõgelavades välja tuleb, ütles Wu-Tang Clan'i liige Ju-Kaad ütles selle veel niimoodi, et kuidas ei tule. Et väga hästi tuleb, et me tegime plaati ja ma jäin vahele politseile mingi parastamisega. Ja mõtlesin, et kui ma nüüd ennast kohe üles annan, siis ma saan 1,5 aastat vanglat, ja arvutasin, et selleks ajaks täpselt saan välja, kui plaat väljas on, siis ma saan raha ja kontsert teha raha. See on ju matemaatika, ma liitsin, lahutasin.
Kõige kõige unus on näide sellest, kus matemaatik on tähtis. Lõpetuseks, hiphop on ja jääb. See on lihtsam eneseteostus. Uus generatsioon vast kasvab peale, kellel on, see on nagu osake ja ärge tõesti kartke hiphopi. See on kift asi ja ma arvan, et te kõik, kes sellest ennem pole huvitanud, võiksid rohkem vaadata ja uurida ja tulla võibolla kuskil, noh, ise uurige rohkem nende asjade kohta, et see ei ole mingi hull asi ja vägivald ja millest me siin ennem rääkisime, vaid ilus asi, mis on sündinud rahust ja armastusest ja ma loodan, et ikkagi jätkub samamoodi. Aitäh!